Igama lam ndinguWendy Mbhalo, ndihlala eMfuleni apha eCape Town. Into endingayithetha endenzelwe nguNkulunkulu ever since ndifikile apha enkonzweni, ndandidiagnoswe nge-stress and anxiety. So bendiloko ndistruglisha ukuphuma endlini, ukuhamba because bendibadizi yonke laa nto symptoms ze-anxiety. And ke ndithe ndizofika apha ecaweni noko ndakwazi uphuma. I think it was my second time ndisapha ecaweni, ndakwazi uziphumela ndodwa ndiyozikhela iteksi ndize ecaweni. Ndimane ndisoyika nokoyika ingathi ndizofeyina, but ever since ndize apha enkonzweni ndiyakwazi ukuziphumela ndizihambele ndokwenza shopping and all that. Ndiyabulela kakhulu emandleni katata. Thembelani Sondo kale eShikana last year, and imali ibilahleka, imali ndingayiboni esandleni, but ngoku ndiyazama imali ndiyayibona ngoko ndaba lapha kule nkonzo. Ndikwazile uzithengela imoto eShikana. Ndiyabulela. Malini igama lam ndinguSinoyolo Singquthu, ndihlala eFranschhoek. Eyona nto ndinoyithetha ngeShikana is that uqala kwam uza apha ndiqala ngo-2020 but ndimane ndisiza ndimane ndingezi. Then ndazoqala last year ke ngokuba serious ndimane ndixhaphaka oko. Then into uThixo andenzele yona, uThixo walapha qala kwam ufika apha bendigula ngamandla but ngoku yonke loo nto andisenayo. Ndandinedliso but ngoku ndirayithi, yonke into irayithi. And enye into eyandehlelayo ndandisokola ufumana umsebenzi, but uqala kwam uza apha ke ngoku utata wandibeka isandla ndafumana ii-offers eziyi-2 ndafumana umsebenzi. Enkosi. Igama lam ndinguNokuthula Mnukwa, ndeza ecaweni kunzima ebomini bam because ndinebhizinesi. Ibhizinesi yam ibingahambi, ndathenga i-prophetic material. Then ke ngoku umahluko ndawubona, abantu bayeza bayangena, so ubomi bam buhamba kakuhle oko ndihamba apha. Igama lam ndinguYolisa, ndihlala eAtlantis, ndiqale ukhonza apha ngo-2023. Ndiyabulela kutata nasenkonzweni. Kwakhona ixesha apho bendikhangela umsebenzi, ndifaka i-CV, ii-interviews bendizifumana but umsebenzi bendingawufumani. So naye ndathandazelwa apha enkonzweni ndisebenzisa ne-prophetic material. Ndakhumbula utata waye wathi ndiyakuvulela, so ndaye ndashortlistwa, ndaya kwi-interview ndafumana i-permanent job. And also ndaye ufika kwam ndandifuna uqhubekeka nesikolo, then ke ngoku ndaye ndabuyela esikolweni back nda-acceptwa university, then ke ngoku ndaqhubekeka ndagraduata, so ndine-honors ngoku. Enkosi.